Tassa nunatsinni taalliortorpassuarpugut, taalliortut ilaat allani manna tusaamaneqarnerusarput ilaalli manna ilisimaneqarpallaaratik. Nunatsinni taalliortut ilaat unnuk manna sammisassarput allatigut manna ilisimaneqarluarpoq, taalliortarneranit imanna annerusumik ilisimaneqarpallaarani. Tassaavorlu Aapia Abelsen. Aapia, tassa taalliortarputit imaannak soorlu ilaatigut nalunngilara atugassiit ilaanni ilanngussaqartunik imanna ilanngussaqarsimasutit, imannalli soorlu atuakkiaatigut imanna taalliannik imanna saqqummersimasutit tusaamananngilatit. Taakku suli pitinnagit ima naatsunnguamik manna suliffiit eqqartulaaruk, tassa Atuakkiorfiup ilaaniippugut Pilersuiffimmi. Pilersuiffiuna tassa taamanna oqaatsip suna isumagigaa? Pilersuiffik isumaqarpoq tassa nunatsinni meeqqat atuarfiannik atortussanik pilersuisuusoq. Tassa atuakkanik assigisaanillu atuarnermik atugassanik sineriak tamakkerlugu pilersuisuugami. Taava Pilersuiffimmi sulisuupput inuit assigiinngitsut siunnersortit naqiterisut allallu. Aamma aaqqissuisuarpoq, tassalu uagut aaqqissuisuuvugut. Tassa imaappoq meeqqat atuarfianni atuakkanik atortussiat aaqqissuuttarpugut. Taavalu Pilersuiffik inoqareeqimmat annertugaluaqaluni maani Atuakkiorfiup ilaani najugaqarpugut. Aammami suliagut Atuakkiorfiup akornanni uagullu akornatsinni assigigajakkamik tamatta atuakkanik suliaqartuugatta. Tassa oqaatsinik sammisaqartuarputit taamanna ima oqaatigilluinnarlugu. Taavalu tassa qularnanngitsumik ullaami unnummut oqaatsinik taama sammisaqartassuutit. Taavalu ima taalliornissamut tamakkua aamma aqqutissioqataasarlutilluunniit. Tassa aallaaviusuttarpara ilinniartutut sulisimanera ukiorpaalussuarni, meeqqanik sammisaqarsimanera ukiorpaalunni, soorunami ilinniartuunningaanniit aallaaveqarpoq soorlu oqaatsinik sammisaqarnissamik soqutigisaqarnera, aamma soorlu taalliorniakujuttarneq aamma qangatsiarli immaqa aallussilersimavara. Tassa atuarfimmut tunngassuartunik suliaqartuuvunga qangarsuarli. Atamaannavissumik atuarfik sammisimavara. Ilinniartigusinnarlunga. Taava aaqqissuisunngorlunga aamma atuarfimmi atugassami. Taamaattumik oqaatserituuvunga, oqaatsinik soqutigisaqartuuvunga aamma oqalukkumatuuvunga, immaqa tamakkua atukkakka aallaaviusimassapput. Taavalu aamma isumaqartartungaana qangali uagut nunatsinni kalaallit atuarteriaaserput immaqa ilaannikkut meerartatsinnut soqutaavallaarneq ajortoq. Meeqqat aatsaat malugigutsigit soqutiginnillualersimasut atuarnissaminnut, kajunngilersimasut aggernissaminnut, tassa taava isumaqartarpugut taava pitsaasumik nuannerunartumik atuartarsimassaagut. Isumaqarpunga assigiarpallaartumik atuartitsineq meeqqanut qasunartorujussuusoq. Taamaattumillu nikeralaartumik atuartitsineq allanngortarlugu narlusuinnarmik ingerlakkaluarutsigit meerartagut iluamik angusaqarsinnaanngillat. Kisianni pitsaasumik paasisaqarnartumik aamma ilisimasaqalernartumik taava oqalukkusunnartumik atuartittarutsigit aatsaat iluamik pissavagut. Tassa tamakku eqqarsaatikka ingerlaterusaartillugit aamma ukiut ilaanni immaqa ukiorpaalunnguit qaangiupput eqqarsarsimavunga immaqa uffa taallaviunngikkaluartunik taallatut isikkoqangajattunik allataqarsinnaallunga. Taakkulu allatakka naggateqatigiiaapput, aamma oqalunniarnermi ilinniartitsinermut tunngassuteqarput, aamma oqaasilernermut tunngassuteqarput. Tamakkulu ilaat uku allatakka atuagassiat ilaatigut saqqummersereerpakka kisianni tamakkernagit. Ukulu allatakka Ikiornerminngaanniit maannaanera atualaarsinnaavakka ilumoorsaanngitsuupput sanaakka ukua. Isumaqarama taallioraangatta atuartunut aamma oqaatsinik pinngualaartartut pisartussaasugut. Aamma imanna itisoorsuunngillat soorlu atuarsinnaasakka naapertorlugit. Suu, itisoorsuunngillat kisiannili aamma oqallorissarnermut aamma attuumassavarput. Uku atualaarsinnaavakka. Ingerlatingaatsiarlugit tikippara pingasunngorneq imatullu taanna oqaasertaarpoq, taallartaarpoq. Uulip aleqaa, Puulip pateqaa. Uuli Puulilu pulaarput. Anaanaat asasaat Suusaat. Ataataat asasaat Raamu Saamu. Angaavat Sakki, ukuaat Makki. Akkaavat Niisi, ajaavat Iliisi. Aanaavat Piipi, aataavat Paapi. Uule qiimavoq angaa Sakkitut, ukua Makkitut, akkaa Niisitut, ajaa Iliisitut, aanaa Piipitut, aataa Paapitut. Anaanaa illarpoq, ataataa pillerpoq, qingaa qillerpoq, aataa juulaarpoq, aanaa puulaarpoq. Asuli atuarta. Uuli Puuli, Uffa Suusi, Liina Miina, Tiina Makkariina, Suusaat naak, takuaat naak, tamarmik naak, naluaat naak, aamma naak, ila kusanaq. Sussa tamatta nalutta, assut tamatta masatta. Taava oqaatsit allaalaartut. Ima oqaasersiat. Diamanti, masanti, frimærke, Danmarki, fjernsyni, nærsyni, Maj, Kaj, Raja, Naja, Bassi, Hassi, Borsi, Morsi. Ullumi pingasunngorneq, aqagu sisamanngorneq. Sisamanngorneq. Sila tupinnaq, igaa tupinnaq, qilak imaq, kilak igimaq, aput iput, aapput iipput, unasua, sunasua, suit, tuit, sermeq kajortoq, qerneq ajortoq, issi manna, pussi anna, marrippoq, tarrippoq, saqineq, seqineq, soqineq, inneq, pinneq, isikka, pikka, kisikkikka. Liina qiimavoq soorlu uanga, soorlu uagut, soorlu illit, soorlu ilissi, soorlu una, soorlu uku, soorlu una nammineq, soorlu uku namminneq. Asuli atuarta. Sisamat mat, mamat mat, takusat sat, akusat sat, ikigaat gaat, iligaat gaat, isaat saat, tamalaat laat, igaat gaat, piigaat gaat, orsoq soq, qarsoq soq, persoq soq, paartoq paartortoq, pigaartoq igaartortoq, tooqqaartooq, tooqnaartooq, qeqquatuaq, qineqqusatuaq, qinerseqqammerarta. Taava massakkut allaalaartut aamma. Dommeri, centimeteri, dunki, punki, Danmarki, to arki, juuli, puuli, politeeq, terteeq. Ullumi sisamanngorneq, aqagu tallimanngorneq. Tallimanngorneq. Ullumi tallimat, aqagu arfineq. Atami, silami, ilami, sikumi, ullumi tassa, naamivik tassa. Aataa a, iingavoq, qiingavoq, aanaa aa, mersorpoq, tikersorpoq, aataa aa, a, nujai, isai, uluai, siutai, aataa a, qingaa, tallua. Pi, qarpoq, ngilaq, peqanngilaq. Soqarpoq, soqanngilaq. Atuarpoq, atuanngilaq, oqarpoq, oqanngilaq. Asuli atuarta. Affarfaq, naffarfaq, tii, tiikoorfik, qii, qiikoorfik, atu, atuarfik, oqa, oqaluffik, sulli, sullinneq, alla, allanneq. Uanga, uunga, uagut, uunga, illit, avunga, illit, avunga, una qavunga, uku qavunga. Uanga uani, anaana ikani, ataata pikani, aanaa pavani, aataa qavani, aja avani, tamatta maani, aanaqqi tunumi. Taakku naalerput aamma, aajuku allaalaartut ilanngusilaaqqissuakka aamma. Simsaladim asukimsassa, jakki ujakki, juulimærki suugimærki, septembari uffa fari. Ullumi tallimanngorneq aqagu arfininngorneq. Sinippoq, iterpoq, uffarpoq, atisalersorpoq, nerivoq, erruivoq, aneerpoq, nivappoq, iserpoq, nuannaarpoq, anivoq, Qiuvoq. Qiiavoq. Qiavoq. Quivoq, quivoq, majorteqivoq. Ataata nasippoq, nasippoq, aallarpoq. Seqqorpoq, anguvoq, sunaaffa pooq. Asuli atuarta. Hansip ilai nuannarisai oqarfigaa anaanani qui, tui, ui, oqarfigaa ataatani qamutit perrak, torrak, aataani, paataani, aataa serraat, iiaa, iiaa, aanaa igaat, ilaa mamaraat, Aqqalu pikkorippoq, qeqqorippoq, Uuli pualaq, Puuli kusanaq, anaanartik aamma ataatartik asavaat, illortik najugartik kusagaat, qujagaat, qimmertik atilik milalik nuannaraat, aqagu arfininngorneq aqagu sapaat, sapaat, saappaat, sipaat, siippaat, oqaluffik, qaluffik, eqaluffik, qaluffik, oqaluffik, qaluffik, eqaluk, oqaluk, sialuk, pialuk, ata imarpaluk, nikkulaat, sukkulaat, kulavak, uulaavak. Nukappiarannguaq Kalaaliaraq aamma qallunaavaraaq pinnguarput. Aappaata aappi apummik milorpaa. Kalaaliaraq anaanaminut ima qallunaasarpoq. Muua, muua, uumaakane, uangaakane, apummiikane, miluukane. Taava uangaakani assoqiaakane. Arnaata akivaa, natsinna aa. Tassa taakkua taalliakka, imaluunniit taalliat taasinaarpakka, allatakka naggateqatigiiaat pinnguarnerupput, oqaatsinik pinnguarneq. Tassami aamma taallartaqarput. Tassa qularnanngitsumik immaqa piffissangaatsiarsuup imaluunniit sivikitsuinnarmik taakku allattarsimassuatit. Taamaattumik sanagaama piffissaq annikitsunnguaq atortarpara, ajornartorsiutivallaarneq ajorpara oqaatsinik pinnguarnissaq allattuillunga. Taanna allassinnaaleraangamali taanna sungiusimalersimavara. Tassa taalliortut ilaat imaattaramik, imannak allattartulluunniit ilaat imaattaramik, allattaaginnguamik nassataqartuaannartarluni pisaramik. Eqqaallugulu allalaarlugulu illit taamaattarnerpit? Taamaappiarneq ajorpunga. Soorlu sananiarlugu arlaannik noqqaavigineqaragama, taallioqqorneqaragama, ingikkuma, aallartikkuma tassa sukkangaatsiartumik taalliortarpunga. Apeqqutaalluni erinaq pigereerigaq qanoq ittuunersoq. Ajornartorsiutivallaarneq ajorpara. Tassa aamma inuit ilaat oqartaramik, anersaanissimaarlutik taamani pisut. Illit qanormita? Taamaapput, taama oqartartut ilimoorsorilluinnarpakka. Aamma apeqqutaalluinnarunarpoq taalliorniarluni ingikkaanni inuk taalliorniartoq anersaanissimaannarneq kisianni aamma soorlu suna imaralugu taalliorniarnini apeqqutaallugu qiimanersoq nikallunganersorluunniit apeqqutaasorujussuunnguatsiarpoq. Uanga ataannguaq ukua allattukkakka, atuakkakka, atuakkama takutippaat qiimasuugama, ulluinnarni qiimasoorujussuugama, taama nassuerluinnarsinnaavunga. Isumaqarama qiimaneq inuunermi iluaqutaasupilorujussuusoq arlalitsigut. Tassa imatut immaqa soqutaanngitsuusaat imannak soqutiginarsilaarlugit oqaatsit aamma taamannak atorneqarsinnaammata. Ilaa tassa aamma ilumoorpoq taamaattoqartoq aamma misissuinerit ukiut kingulliit takutissimavaat meeqqat atuartissagutsigit atualeqqaanninngaanniit atuartissagutsigit oqalunniarnermik aamma pinnguarneq aallaavigalugu oqaatsinik pinnguarneq allatulluunniit pinnguarneq aallaavigalugu aamma atorsinnaagipput ilinniartitsisinnaasugut. Tamannalu aamma inerneqartarsimavoq pitsaalluinnartumik. Aamma una soorlu eqqaagit, inuit tassami oqaluttorujussuusinnaapput kisiannili aamma ima taanna illuatungilerneqarsinnaalluni isumalinnik aamma oqalussinnaasariaqarneq. Tassa taamaappoq meeqqat oqalunnermik ilinniarsinnartussaanngilagut kisiannili aamma meeqqat ilinniartussaavagut isummersorsinnaanermik namminneq. Nammineq ikkattunik itisuunilluunniit inunnut allanut nalunaaruteqarsinnaanermik ilinniartussaavugut taanna pingaartupilussuit ilagivaat meerartatsinnut tunniuttariaqagarput. Ukua taalliatit ima tassa aamma imaattarmata ima soorlu taalliarpassuaqarpunga ilaa taama oqartarput. Aamma taalliat ilaat kimittussusaa imaluunniit pitsaassusaa taama apeqquserneqartaramik. Illit suna anguniartarpiuk? Taamaattorujussuarnik nallanniarpa imaluunniit isumaqarnerulaanik allanniarlutit taama pisarnerpit? Takkuttarpoq piffissap ingerlanerani uannut taalliorusuteraangama pisimasut arlaat pippat taava misigilertarpunga taalliussanerlunga imaluunniit unitsiinnassanerlunga, kisianni amerlanertigut taalliorniartarpunga toqqorlugulu. Taava imaassinnaavoq tigoqqikkukku ingerlateqqilaarinnga allanngortilaarlugulu. Ilaannikkulli aamma soorlu inuuissiortoqartinniarlugu imaluunniit nalliuttorsiortoqartinniarlugu noqqaavigineqaruma imaluunniit nammineq isumassarsiariartaruma taalliortariaqarpunga. Erinamik nassaapallaarlunga pioreersumik amerlanertigut. Erinniortuunnginnama. Taalliupallattarpunga. Qiimanera aallaavigalugu aamma qanoq innera aallaavigalugu. Massakkut aamma taalliavit ilaat atualaatsiaruk qulequtaq taalaariarlugu. Aamma suna pillugu taanna taalliarisimanerit qalaannguatsiaruk. Taalliara una atuagassara takuallaanngitsoq imaappoq. Perorsaanermut tunngassuteqartumik. Ilai eqqarsarnalaarput qangali perorsaanermut tunngasut sammisarpakka inuppassuillu taanna pillugu oqaloqatigisarsimallugit. Ateqarpoq imakkutorusuppit Pokémon. Pokémon. Taama ateqarpoq. Tassa ersersinniarpara ugguunakkut perorsaanitsinni nunatsinniikkutta allamiikkuttaluunniit perorsaatit marluupput assigiinngitsut. Siulleq tassaavoq sukangasuumik aalajangersimasumik perorsaasinnaaneq. Pitsaasumik kinguneqaruttartut isumaga malillugu. Tullerivaa qasungasumik perorsaaneq. Naatsumik oqaasigalugu, meeraq oqarfigalugu, nammineq ingerlaniarit, nammineq misilissuatit takussavarput. Assigiinngitsorujussuit marluk. Unami qulequtaa tassami. Ima nassuiarnerulaaruk qanoq suminngaanniit tunngaveqarnersoq. Aamma soorlu una oqaaseq Pokémon aamma taanna siulia. Tassa qulequtaa taalliama uuma atii imaammat imakkutorusuppit Pokémon. Tassa imaappoq sailerisinniarakkit piffissaq marluk. Qanga perorsaariaaseq, ullumikkut perorsaariaaseq. Imakkutorusuppit tigusaavoq atuakkaminngaanniit. Isumaqarpunga Mathias Storch atuakkiaani ukiut 300-nngornerat taama aallartinnguatsiarpoq. Taavalu aamma Pokémon meeqqat ullumikkut pinnguaataat. Imaappoq taalliara. Qangaammat inuupput Matiinarsuaq, Intaleeraq, taanna Taallaleeraq, Orkani, patiffinnik nalorninani, nukappiakasik, grammatikkerikasik, allarpassuillu. Perorsaaneq alla atuutsikkujaat oqartarsimapput: Ukorsiinnguit ajorput imanna pisassavusi, isikkussi soorlu ipissavusi, ila naluakka amerlammata. Usi: Piniartutut issavusi, nukappissat taamatut ittaramik, ilissi nivissat qaperrakkisi, nerissammata mikitanngittunik, qanormi oqassappat ittukkusi uniinnarlutik ukisiinnartunut. Qanga inuit pilipallattaraat, Alanngoq sunaasoq nalunngiveqaat, inussuit allanut sanngiittaraat, lortussanatik, pinkulaassanatik, kommaqassasunik imilaassanatik, mikisunnguamik pujuallattaraat. Taava anaanaq alla oqarpoq: Qanoq pileqaagit qitornaaqqatit, uattut pisakkit, nukersuunnagit, utaqqigit namminneq paasissavaat, kilertoq oqassaaq qiaannarluni, isittoq oqassaaq puaasarluni, qilattoq oqassaaq imiimeerluni. Ima imalu iliorpata, ima imalu killilersorlugit. Pisinnaatitaaffii saneqquppigit? Ila silalittut inuunigina. Tusarniittut allat tusarnaarnagit, perorsaalluartutut pissavutit. Taava uanga isumaqarpunga imannak: Qangaammat inuuneq kipiumisaraaq timikkut takussaasut peeraangata, kina ullumi upperinngilara. Oqarta nutaanik oqassavugut, eqeerluta maanna iluunngarluta Toorsaaneq ammasumik pisigu uniinnerata qanga pissutsinut. Ataata oqarpat imaaleqinak. Anaana oqarpat ajorpa suna. Anaana oqarpat naamingila. Ataata oqarpat ajussanngilaq. Siussareqipput qitornaaqqavut oqarnak tusaasaat ikittaqisut uffalu arajutsiveqanngeqisut. Oqallariaanasi taamanimut ila naloqaara sulersunuku imaattaramik meeqqavut ullumi: Eerimik, nipangerit, nalagaanngilatit, ajukkugit. Tassa siulitsinnit pissarsiaat. Asagukkit tamaviisa iluunngarlutit qaatulernerinit aqulaassagitit, amigarput oqarluni naamerluinnaq kinguninngualu nassuissanagit paasitillugit sooq iliortarlutit. Naamik, naamiuvoq, aappi, aappiuvoq, kialuunniit oqaatsit toqqaartagai. Imakutorusuppit? Bonki Monkiuna. Tassa aamma toorsaanermut taanna tunngasuuvoq, tassa aamma soorlu aallaqqaataaniilli oqaatigisarit, toorsaanermik taamannak sammisaqartuullutit pisaravit. Tassa eqqarsaatigisaqaara eqqartorneqaleraangat ukiuni kingullerni siunissarput nunatsinni qaamasuutinniarutsigu soorunami meerartagut, inuusuttuarartagut, siunnersortussaavagut ilitsersuullugit imatut inuuneqaraanni imatut angusaqartinnaasoqarpoq. Aamma ilatsiinnartuarsinnaanngilaq. Nammineq piumassuseq takutittariaqarpaat aamma ilikkarnissaq sunilluunniit pingaaruteqartorujussuusoq. Tassa perorsaanerup iluaniippoq tamakkua tamarmik. Imaattoq meerartagut kingorna aqutsilissappata nunatsinni ullumikkut perorsaanerput mianersuuttaarparput eqqarsaatigilluartarlugu. Taanna assut eqqarsaatigisarsimavara atuartuusimaninni aamma angajoqqaatut aammalu maani inoqataaninni. Tassa tamakku oqartarnerattut ajortussanut pinaveersaartitineq. Aamma tamakkuninnga ilaqarpoq. Imaanngilaq soorlu isumaqartunga meeqqat arlaannik misiliinassamut mattukkusukkikka kisianni soorunami misilisartussaapput sunilluunniit. Kisiannili inuunermi titarneq atuallagassaat qimannaveersaagassaq angajoqqaat isumasussaavaat qulakkiissallugu meeqqat atussagaat taanna.